don't know about you boys, but I'm pretty beat. Well, it's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame he never had to pay. Well, funny thing about that, I did have one more chance at him. 6 months ago, I heard that Butch and Sundance were back in the States and had gathered up some of their old gang. I tracked them down, hoping that Roscoe Bob Bryant had returned with them. So you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. Der Gute, der Bese und der Dode. Years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. Wind River Berge. Not even an army of demons could have stopped me now. Moment, Ranger her. Und dann nimm ich noch. Ja, mei Gewehr, oder? Muss gelangen. Ja, Kumpel, was tu ich jetzt? Wen such ich? Ja, und sie da. Ja, dumit klappt das aa. Die blöde Nochlunnerei. So, was ist? Das waren die Geister, die ich rief, glaub ich. Me into something worse than the man I was after. By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. I was furious as hell at that bastard for making me who I am. Der Butch und der Sundance. A man with no family, Hammer gleich. no friends, no purpose except shooting Bob Bryant dead. Oh, schaut du aus. Gibt ein Geheimnis? Nee, oder? Wobei, vielleicht hinten. Ja gut, aa nix. Scheiße! Jetzt hat dieser Depp da geschossen. Der war hurtig. Ja, pass auf. Der ist da mittendrin gestanden. Ja, da war er. Ja, Kumpel, diesmal nix. Nothing could stop me from taking his life. I've been after that killer forever. From the time Elfenbein-Schnellschüsse. Nein, die mag ich nix. But that chapter of my story you already know. Chapter of that fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. There I was, Der speichert. an old man roaming a ghost town, dead almost two decades. Was ist jetzt? Just like me. Ja, wir haben nix da, gell? Der Geisterstadt. Da sind sie. to call it quits. Ja, so a wenig. Von die Sorten. Begging me to end what I started so long ago. Mr. Graves, are you all right? Would you like some water? The Wild Bunch knew I was there. Wart einmal, da hinten. They were after a treasure they had hidden before they Da schaut aus, gibt da was. Buried in the grave of a dead amigo. Munition. Oh, Vorsicht! Dynamite! Bandits knew I was onto them. Scheiße. Ich komm nicht raus. Kill that old timer! Bin ich schon weit. Who the hell is that old man? Ja, so, mal her, die bombardieren. Da ist zu. That old fart ain't right in the head. Put that geezer in the ground. Ja, Burm, muss dringend raus. Die sind in der Scheiße. Because when I woke up, From the dead? There was silence all around me. Jetzt. I could swear to God I saw Billy then. Billy who? Billy the Kid. William Bonney. He was shooting at me from a rooftop. Der Billy, wo ist er denn? I am right. You are touched in the head. Mr. Graves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again, too? No. Ja, so, ja. Was ist jetzt? Scheiße. Schon wieder verstorben. But I knew that old war horse had died. Die Scheiße, die mich plagt. Oh. I wondered if maybe too in confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me down to perdition. Finde deinen Weg durch die Geisterstadt. Ja, das war der Billy. Ja, ich seh schon, der muss eindeutig besoffen sein, dass er auf Geister schießt. Hey, fix, ruf die Ghostbuster. I saw Henry Plummer throw down. Ja, der Billy, ha? Der kriegt ja gar nicht genug. Henry! Ja, so nicht, gell? Ja gut, das war's schon wieder. Na gut, aber neue Runden. Irgendwann schafft er schon. Das ist ein Federhamperer. Is er fort. Gott sei Dank. Do schnell weg, du. Hallo, Checkpoint. Bitte melden. Ich hätt nämlich aa nötig. Oh. Ja, was war denn das jetzt? Scheiße! Im Checkpoint war keiner dabei. Ja, so, ich spinne. Jetzt aber. Alter, was haben wir da Schönes? Ein paar Schießprügel, die ich nicht brauch. Und da oben nix. Okay, beim Aufpassen. Von irgendwo kommt er. Geh durch die. Nein, du nicht. Oh. Was ist jetzt? Was passiert? Checkpoint. William Brocius, John Peters, Ringo, they all wanted you dead. Ja, die Geister wollen mir ans Leder, gell? Meine Opfer. Die rächen sich jetzt. Warum klappt das? Ja, du nicht. So, wer mag noch? Hab ich langsam die Schnauze voll von den Geistern. Geister, gebt's Ruhe. James and Jim Reed. Each Ja, so mal her, noch Ruhe. Neuer Level. Ja, da bringt mir nix mehr. The Dalton brothers, Robert and Oh Gott, da muss ich den Scheiß nochmal machen. of the Garden of the Dead. Ich glaub, ich krieg eine Krise. Aber sorry. Hallo. Pass auf, mit der Bullet Time. Die fressen zwo Kugeln. Is der Ernst? Alter. Ein geisterhafter Kugelschlucker. Geh durch. Okay, fix. Ja, Leit. Jetzt hat mich wieder zerbröselt. Guardians of the Garden of the Dead. Das Problem is, es sind sauer zwei Gegner. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry. Weil immer alle Deppen vor mir kommen müssen. Ja, pass auf, die dritte Welle. Die schlimmste gewesen. Wo? Ja, bumm, neie Level. Alle tot? Na, noch net. Zu meinem Vergnügen gibt's noch mehr. Jetzt aber. Wer? Da lebt doch einer. Ja, der lebt ja noch. Der lebt und is noch lästiger. Also, wie klappt das? Ja, noch schlimmer als die Geister. Das is der Mann aus Eisen, ha? Ja, die Männer. Scheiße. Ja, das Mal überleb ich net. Aber hinten und vorne. Ja, das Problem is, der steckt ein wie ein Wahnsinniger. Hallo Sundance. Jo, treibt dann. Ja gut, gut, treff. Ui, immer fleißig in die Schnauze. Das hilft schon. Ja, wo is er? Kumpel, hab die Schnauze voll. Brechstange. Das war's? Noch nicht. Jetzt aber. Der Gnadenschuss. Robert Leroy Parker, AKA Butch Cassidy, coming at me from out of the fog. Thanks for taking care of that bastard. But the kid wasn't quite deceased. Not yet. Takes more than one little bullet to kill the likes of me, partner. Those two looked like they hadn't seen each other for quite a while. Clearly, they were no longer amigos. Shit. I was hoping I wouldn't have to kill you. You won't have to, Butch. I'm killing you first. I asked him about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Etta's mine. So is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question. Those boys didn't give me much of a choice. Scheiße, gegen alle zwei. Bitte Bescheid. Pass auf, einer zieht gleich. Wer jetzt? Ja gut, herzogen. Ja, Leute, das kann wieder ein bissel dauern. Zieht er? Ich weiß nicht, zieht immer der gleiche? Ja gut, den hab ich. Butch Cassidy and the Sundance Kid died there in that cemetery not 6 months ago. Entehrt und abserviert. Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh, man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. I was a different man back then, crazy, drinking. I've changed my ways. I swear to you, if I could turn back the clock, I... But you can't, Bob. Wähle deine Bestimmung. Dann mal vergelten oder vergeben. Scheiße, die quoale Wahl. Ja gut, dann ma vergeben, oder? Ausnahmsweise. Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Wanted to suss you out, Bob. See what kind of man you turned out to be. Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't even remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction. What do you mean by that? You think your life is worth sparing, Bob? Boy, what's your name again? It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower. What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower? Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir. So, you want to be a soldier? Well, then do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up. You do something decent with your life. You hear me? Sir? Yes, sir. I won't have it said I left you with nothing, Bob. O death, O death, won't you spare me over till another year?